Innem ti mannalon apakayalawatan na ti panagtrabaho dagiti talon dito kapinggan nga kukwa ti Simbahan Nueva Segovia. Umuna ni Alfredo Yadaw nga taga Nagumburan. May kadwa Jimmy Inong at taga Barakbak. May katlo Maria Yadaw at taga Nagumburan. May kapat Joey Ibe at taga Kadanglaan. Ni Mario Vidad at taga Nagkuluban. Ken Rolando Mangroban at taga Nagkuluban. Innem dagitoy nakadokumento apakayawatan na dagiti talon nga trabahen ditoy kapinggan. Ket dagiti talonen dagitoy pakayalawatan na ni Joey ket 10 ket 4 nga kadiso wenno sinilong ti trabahen na. May kadwa ni Maria Yadaw ket 9 akadiso wenno sinilong. Ni Tangpedong 9 nga kadiso wenno sinilong. Jimmy innem nga kadiso nga wenno sinilong ti trabahen iti tunggal mesa. May kadwa nga punto ket may kadwa nga punto ket masapol nga nalawag dayjay paganurutan ti panangiyalawat. Dagitoy agdamat at tanginnem nga agdamang agmannalon nga mangtrabaho ket mabalinda nga iyalawat iti umuna anak da. Anak nga mannalon nga mangtrabaho. No kasparigan ko agsarden da nga agtrabaho nakapsot da unon niya pasama kadakwada. Ket nawan ti anak nga mannalon nga agtawen iti 18 wenno nagpangato mabalinda nga iyalawat iti kabsat da wenno ipag wenno kayong nga mannalon nga 18 ti tawen na ngagpangato. Ket no iyalawat da ti anak wenno kabsa ipag wenno kayong ket masapul nga ipakamoda iti kura paroko ti sinait nga pannakabagi ni obispo arsobispo tapno may dokumento. Ket saan nga mabalin nga iyalawat ti sino man nga saan da nga kabsat wenno anak. Ket no mayalawat iti sabali mapukaw da metten dayjay karbengan da nga mangtalon. Tilaeng mabalin nga mangiyalawat ket babaen iti panangaprobarar iti kora paroko ti sinait nga pannakabagi ni arsobispo tapno may dokumento. May katlo nga punto nga paganurutan ket dagiti agtaltalon itedda iti agkapat ti tunggal panagapit kas abang ket itedda iti parokya San Nicolas ti Sinait. Ipakamo dagiti mannalon iti parish treasurer akas pannakabagi ti kura paroko sakbay ti pannakabingay ti apit tapno may matangan ti panagbingay. So dayati ko no naapiten ket ipakamo di parokya o may ti parish secretary awan ay parish treasurer sa awan ti sabali. Dayjalaeng ituding ti kura paroko ti umay. Ket ti agdamat atang parish treasurer ket ni Catherine Yabes ket isuna ti mabaling may mangkita ti panakabingay dagiti apit ngaited ti apagkapat. May sumaruno paganurutan ket isardeng dagiti mannalon ti kapinggan ti panagmulat ti tabako.
Dua tawenen nga may bagbaga ngem sandapay nga inaramid ngem masapol nga tatanga tawen 2010 2011 ket saanen nga mabaling nga ag mula dagiti manalon ti tabako ta makadadal ti salunat aglawlaw ken makadipen ket mabalindang agmulat ti balatong wenno mais wenno dumapay saan nga mabalinen ti tabako. Sa bali pa nga paganurutan ket dagiti laeng mannalon anangawat ti talunen ti mang trabaho ket saan nga iyawat ti sabali amang talon nakas na pagpapatangan tatay. Ken kamudyanan na ket tumulong dagiti mannalon ti kapinggan ti pannakapasaya detoy daga ti pagkapinggan ken detoy kalapaw ti kapinggan para iti misyon ti parokya Sinai. Okay? So dagiti man ti may dokumento nga paganurutan tapno nornos ket nalawag ka didayjay Jimmy ket akseptaran met laing dagiti nga paganurutan. Wen Apo Pedong Manang Maria Joey. Okay, so no nasaya daytoy nga ornos ti panagtrabaho ti daga ti kapinggan daga ti simbahan. Do sa gina.